Hello everyone, lam sogono rong hain hoi ani o channel o gitini ani parcel sokpai mani nali grana amo tam sokpai hingke mo chikon sa tripod mini tripod nahar mani tini ang bumtui sokpai naigra na kaham da asuk bo kaham ongsuk ya asuk bo hamya ya haino motamuti mo choli drop no hingke mo asuk khilik manui bo tui mangilak mobile simi no tui manna haima tongo ang kheto asuk plastic ni cover khaijak ba msuk khilik manui tui manglak kisa careful ke use ma khaini obono bainani chance tongo. Ten ten Kemo mini tripod tini nahar mani ang tini aguli thana nayo tabuk thangnani bagui ang oro gari nasingnai nokni ongkhorui phaidorok tabo oro gari mankha hingke thangnai ang taboro gari nasingnai. Tani bohok sasa tani bohok sa para hingke no gari mana singnai jat kasugri ang oro aguli khe nasinga nainge gari maya khutabuk bo para hingke no gari rok maya mungo belai gari mana singo. 1 hour later. O gari rok no haike mana singke no bwsuk tek tong ba.
সবাইকে আনতা বলে Mana no pakai ma? Aku tuh kok sama ta? Hello, oro agulibo kisahni official samuni bagi si faimani samunangai no jadi no samun jakhange ba ang nogo thangpinai jesu gifilpinai ke tini ang o sapaiman pore ang tai blog khaimalia tam hinge oro sapaike angke no class ma khaike online ke tini jefro ang lama orde ko sapaijak afro no class ngai hinini message bo sapaijak gam bagi doi ma phaikya nogo sapaike angke no class ma khaike class paike no tirok tu kha mairok chakha hake no time pai thanga saimalia blog rok khaimalia tini ge tau sang kisa jora mano tini blog amsung jora nung sinai nor jodi no an o blog no jajagi tongkhanke please subscribe khaya tapok di share bo khaidi like bo khaidi je jara khaya korok subscribe tabuk bo khaya korok ke please khairi dinorok tebo ang baskango tebo kaham video tu phainai blog tu phainai nong bagai ang to tabuk asuk bo rungsugya ko mon shepano tebo ang kaham ki khlainya nang sai jongnai norogano logi rudi ang khakhayo norogano logi ruan hanai ang norog jodi na support khaito khanke ang bo tongsoknai tini o video asung sinai jotonon hambai payasak logi roi ani logi o video no nai tongmani bagai